Erbyn hyn, rydych chi wedi penderfynu pa syniad sydd fwyaf tebygol o lwyddo. Y cam nesaf yw cael gwybod beth yw barn a themladau'ch darpar gwsmeriaid amdano fe. Cofiwch, edrych ar y syniad ydych chi o hyd yn ystod y cam yma, nid ar y cynnyrch ei hun. Ymchwil marchnad, dyna yw'r cam yma, mae hyn yn cael ei drafod yn fanwl yn y modiwl mesur y farchnad. Mae un pwynt pwysig iawn i'w nodi yma, sy'n ymwneud â chadw'ch syniad yn gyfrinachol. Os ydych chi'n ystyried gwneud cais am batent, rhaid i chi gadw'ch syniad yn gyfrinachol. O leiaf nes i chi gyflwyno cais am batent, a gorau oll os gallwch chi gadw'n gyfrinachol gyhyd ac sy'n bosib. Gofalwch beidio â datgelu'ch syniad pan fyddwch chi'n gwneud eich ymchwil marchnad. Fellwch chi gyfeirio at eich syniad mewn ffordd gyffredinol, ond peidiwch â datgelu'r manylion neu bydd hynny'n peryglu'ch eiddo deallusol. Mae cyfrinachedd yn cael ei drafod yn fwy manwl yn y modiwl eiddo deallusol yn y gyfres yma. Gadewch i ni edrych yn awr ar ymchwil marchnad y bydd angen i chi wneud. Mae dau brif fath o ymchwil marchnad, meintiol ac ansoddol. Mae ymchwil meintiol yn trafod ffigurau. Mae'n cael ei ddefnyddio i benderfynu beth yw maint y farchnad, pa gyfran o'r farchnad sydd gan bobl a beth yw cyfraddau twf y farchnad. Fe allwch chi ddefnyddio arolygon a holioduron yn ogystal â rhywfaint o waith ymchwil wrth ddesg. Barn pobl sy'n cael ei mesur wrth wneud ymchwil ansoddol. Mae'n cael ei ddefnyddio i gael gwybod beth yw barn a themladau'ch darpar gwsmeriaid am eich syniad. Fe allwch chi ddefnyddio cyfweliadau manwl ac unigolion a grwpiau ffocws, sef lle bydd grŵp o bobl yn rhan o drafodaeth dan arweiniad ymchwilydd. Rwy'n eich cynghori i ddechrau drwy wneud ychydig o ymchwil wrth ddesg i gael gafel ar effeithiau a'r ffigurau am y farchnad. Y maint, y gyfradd twf a'r tueddiadau, nifer y cystadleuwyr a'r math o gystadleuwyr ac yn y blaen. Mae yna lawer o ffynonellau data defnyddiol ar gael ac mae nifer ohonyn nhw wedi'u rhestru yn yr adran yma. Mae llawer ohonyn nhw ar gael am ddim, ond cofiwch y gall fod tâl am rai o'r adroddiadau masnachol, ond yn aml, os byddwn nhw'n codi tâl, mae crynodeb cychwynnol o'r wybodaeth ar gael am ddim. Weithiau bydd y wybodaeth sydd eisiau arnoch chi ar gael yn y fan hon. Ar ôl i chi wneud eich ymchwil wrth ddesg, byddwch chi am wneud rhywfaint o ymchwil ymarferol i gael gwybod beth yw barn darpar gwsmeriaid. Yn ogystal â chyfweliadau unigol neu grwpiau ffocws, fe allwch chi hefyd ddefnyddio'r dull arsylwi ac edrych ar sut mae cwsmeriaid yn ymddwyn wrth siopa neu pan fydden nhw'n defnyddio cynnyrch tebyg. Gwnewch yn siŵr eich bod yn siarad â digon o bobl i gael sampl sydd o werth. Does dim pwynt gofyn am farn ychydig o'ch ffrindiau'n unig. Rydych chi am gael darlun mor realistig a phosib mwyn gwella'ch siawns o lwyddo. Ar ôl i chi gasglu'r wybodaeth i gyd, defnyddiwch chi. Efallai byddwch chi am newid eich syniad fymryn neu ei fireinio yng ngoleuni'r pethau rydych chi wedi i dysgu. Wedi'r cyfan, rydych chi am ddatblygu cynnyrch sydd yn cyfateb mor agos a phosib at yr hyn mae'r cwsmeri eisiau. Bydd hynny'n golygu bod mwy o siawns i chi lwyddo.